Dans cet épisode, je vous propose de vous endormir au coin du feu, bien au chaud. Vous êtes prêts? Alors c'est parti. Bonjour et bienvenue à vous qui êtes prêts à changer. Aujourd'hui encore, on se retrouve pour ce nouvel épisode avec des sonorités et bruitages. Cette fois, j'aimerais vous proposer une séance d'hypnose pour vous endormir profondément au coin du feu. On a tous une fois dans notre vie vécu ce moment très agréable autour d'un feu de bois qui crépite, qui nous lance d'une chaleur très englobante. Et souvent, ce feu dégageait une lumière particulière. Pas seulement des sons, mais aussi des couleurs à travers souvent l'obscurité. Aujourd'hui, j'aimerais que vous fermiez les yeux dès maintenant pour vous connecter à cette image, à ce feu, à ces couleurs, ces dégradés de rouge, d'orangé, parfois même de jaune, avant de sombrer dans un sommeil très profond. Car oui, en effet, vous allez remarquer qu'au fur et à mesure que cette séance avance, vous vous endormez de mieux en mieux et de plus en plus profondément. Vous êtes prêts? Bonne séance. Vous avez déjà fermé les yeux. Vous êtes déjà dans votre lit, prêt à vous endormir. Et vous n'êtes pas obligé de vous demander à quel moment vous allez décrocher de cet audio pour pouvoir vous endormir profondément. Comme vous le savez déjà, cette notion n'a pas besoin d'être consciente pour se réaliser, puisqu'une part de vous écoute toutes les suggestions et prépare déjà le sommeil depuis quelques minutes. Dans un instant, vous allez entendre ce son si particulier du bois qui brûle, du bois qui réchauffe. Il ne réchauffe pas seulement la pièce, mais aussi le corps, le visage, parfois même le cœur. Soyez attentifs à ces sons qui proviennent à vous. Car dans un instant, vous n'allez plus les entendre puisque vous allez vous endormir profondément. Vous entendez les crépitements du bois qui se consume. Vous avez les yeux fermés. Vous entendez ma voix qui parle avec vous ou une part de vous. Et vous pouvez sentir cette chaleur. Je ne sais pas exactement à quelle distance êtes-vous du feu. Êtes-vous juste devant ou un peu plus loin?
assis par terre ou peut-être sur un fauteuil, un siège. Quelle est la luminosité de la pièce dans laquelle vous vous trouvez lorsque vous observez ce feu? Observez ses couleurs, ses mouvements. Que voyez-vous précisément? On dit souvent que l'on peut voir à travers les flammes. Que voyez-vous à travers ces flammes? Est-ce un souvenir, un visage, une image? Qu'est-ce que votre imagination laisse parler à ce moment-là? Et plus vous êtes concentré sur le son, sur ce feu, sur mes mots, et plus la fatigue s'installe. S'amplifie, se décuple. Car lorsque l'on regarde un feu brûler, il y a comme une part plus primitive à l'intérieur de nous qui se sent comme rassurée, englobée, sécurisée, protégée. Car l'ancêtre qui vit à l'intérieur de notre cerveau sait que le feu lui a beaucoup apporté. Et ce bruit vient naturellement comme quelque chose de rassurant, d'englobant, qui laisse le corps se détendre, se relâcher avant de s'endormir. Observez la luminosité de ce feu qui crépite. Observez ses mouvements, la manière dont celui-ci danse. Comment le bois noircit-il par endroits au moment où il se consume? Observez aussi cette fumée s'échapper par le haut. Comment celle-ci dégage une odeur particulière. Une odeur qui enivre toute la pièce de son parfum boisé, suave, très chaud.
Et à chaque inspiration, vous pouvez aspirer cette chaleur. La laisser se propager à l'intérieur. Et sentir qu'au même moment, chacun des membres du corps se relâche profondément. Et cette chaleur vient comme alourdir le corps d'une détente parfaitement saine, parfaitement reposante et agréable. Puisque celui-ci sait que c'est le moment où il peut complètement relâcher, s'étendre, se distendre, comme presque couler sur lui-même. Un peu comme si le corps, au contact du feu, est comme un glaçon qui fond sur lui-même au fur et à mesure que le feu se consume devant. Jusqu'à devenir une flaque, quelque chose de mou, de liquide, qui peut prendre n'importe quelle forme, qui peut se transformer, évoluer, se métamorphoser. Et c'est finalement ce qui se passe lorsque vous rêvez, que vous rentrez dans le monde des rêves. Puisque le corps prend alors différentes formes, différentes couleurs, différents points de vue. Et le feu alors est là comme une parcelle, un portail vers un monde plus imaginaire. Un monde dans lequel vous vous immergez de mieux en mieux à mesure que cette lourdeur s'intensifie davantage dans toutes les parties du corps et de la tête. Comme si le cerveau pouvait devenir très lourd, presque couler sur lui-même comme cette eau, pour prendre la forme d'autre chose. Exactement comme ça. Et c'est à ce moment-là que la créativité naît, apparaît, se développe. Car la tête se vide complètement pour laisser la place à d'autres images, d'autres sons,
d'autres réalités. Le corps est de plus en plus lourd, de plus en plus liquide. Tout devient finalement de plus en plus flou, comme ce son que vous entendez, de façon un peu plus lointaine à mesure que vous rentrez dans cet état de sommeil, ainsi que ma voix. Ma voix qui se fait plus timide à mesure que je vous sais rentrer dans cet état de sommeil. Et vous pourrez alors vous demander demain, qu'est-ce qui a éveillé votre curiosité, votre créativité, votre imagination pendant ce sommeil profond que vous expérimentez. Puisque lorsque vous vous endormez, sous hypnose, vous êtes à même de créer, de faire émerger de nouvelles associations d'idées. C'est pour cela qu'à partir de maintenant, et à chaque fois que vous entendrez ce son si particulier de bois qui chauffe, qui brûle, qui se consume, ainsi que ces odeurs, ces couleurs, ces lumières, le corps tout entier pourra très naturellement être attiré par le sommeil. Se laisser aller, se liquéfier pour prendre une autre forme à mesure que vous rentrez dans cette autre dimension qui est celle du rêve, des métaphores, de l'onirique. Vous pouvez sentir le corps s'alourdir davantage à mesure que ma voix se fait de plus en plus discrète. Vous entendez toujours les sons. Ceux-ci passent à l'arrière-plan pour vous laisser vous concentrer encore quelques instants sur les sensations du corps avant de perdre complètement contact avec lui pour plonger profondément dans cette autre dimension. Et à chaque expiration, vous descendez
une nouvelle marche vers le sommeil profond. Je vous laisse alors continuer ces expirations qui vous emmènent à chacune d'entre elles un peu plus loin et un peu plus profondément dans cet état de sommeil profond. Merci pour votre écoute et à très bientôt sur Hypnarium.